gracias. Samastiti. Samastiti. No, bro. Sin presura. Es práctica de samastiti. Dinámica. Balance is dynamic. El equilibrio, el balance es dinámico. Balance is not static. No es estático. It requires your participation. Requiere de tu participación. So turn towards it. Entonces, voltea hacia eso. Turn towards this practice of balance. Hacia la práctica del equilibrio. Making adjustments. Con los ajustes. Start to make more adjustments. Cada vez más y más ajustes. Make smaller and smaller adjustments. Más pequeños y más pequeños. More and more frequent. Más y más frecuentes. It's like you're coming closer and closer to your center. Es como que te estás acercando cada vez más y más al centro. So we're trying to wake up. Estamos intentando despertar. You want to use the practice to help you feel what it takes to wake up. Utiliza la práctica para sentir lo que es despertar. If you ever played with a child's toy that you spin, it spins really fast and it looks like it's standing still. ¿Alguna vez has jugado con una pirinola? You have it here in Mexico. Aquí los tenemos. Yeah, yeah, I said the name. Everybody has it. Todo el mundo lo ha tenido. It's universal. ¿Sí saben de qué hablo? I don't know how it's possible, but every culture has this. Yo no sé cómo es posible, pero todas las culturas tienen esto. Picture when it's spinning really fast, it looks like it's standing still. Date cuenta que cuando está súper rápido girando, se parece que está estático. Then it starts to slow down and it wobbles. Y cuando empieza a hacerse más lento su rotación, empieza a tambalear. So what we're doing is magic. Y lo que se cae. Entonces lo que estamos haciendo es magia. You're making the top. Faster. Estás haciendo que la parte superior gire más rápidamente. By waking you. Despertándola. This is what you're doing. Es lo que estás haciendo. En samastiti. Feel all the actions go through in your mind. Siente todas las acciones, atraviesa por ellas en tu mente. Work from the ground up. Desde el piso hacia arriba. The four corners of the feet equal. Las cuatro esquinas de los pies equilibrados. You spread your feet wide and long. Ensanchas y alargas los pies. And you push down. Y empujas hacia abajo. Like you want to jump. Como que quieres brincar. But it's a slow motion jump. Pero en cámara lenta. It's happening inside you. Está ocurriendo el brinco dentro de ti. But as you create that power of the jump, you have to manage the three platforms. Pero, al crear el poder de este brinco, tienes que controlar las tres plataformas. Bring your feet into balance. Primero equilibras los pies. You stabilize. Los estabilizas. And you elongate from the feet upwards. Y de los pies hacia arriba empiezas a alargar. You bring that feeling of the jump to your pelvis. Llevas el sentimiento del brinco a la pelvis. And then you balance the pelvis. Y la equilibras. You stabilize that balance. Estabilizas ese equilibrio. And then you elongate. Y vuelves a alargar. Into your spine. Hacia tu columna. The shoulder girdle. La plancha de los hombros. More moving parts. Hay más partes móviles. We want to balance the shoulder girdle. Queremos equilibrar este. It's more complicated. Es más complejo. Be soft. Suavízate. Don't try to lift the chest. No intentes levantar el pecho. Do the more difficult work first. Primero, haz el trabajo que es más arduo. The back ribs, you breathe into your back body. Respira en la parte posterior de tu cuerpo, las costillas. Widen and lift your back ribs. Y ensancha y levanta las costillas posteriores. You keep that feeling. Retén ese sentir. And then you add the work of your arms. Y luego añades el trabajo de los brazos. Outer arms. Los brazos exteriores. Outer shoulders go towards the wall behind. Y los hombros exteriores se alejan hacia la pared detrás de ti.
As you broaden the front of your body, you want to also broaden the back of your body. Al mismo tiempo que ensanchas la parte posterior del, no, del frente del cuerpo, tienes que ensanchar la parte de atrás. The upper shoulders go towards the wall behind you. La parte superior de los hombros tiene que ir hacia atrás. And closer to your neck, towards the wall behind you. Mueve el sentir más y más cerca al cuello lo que se aleja hacia la pared. Feel that bring your head into alignment. Siente cómo eso va a alinear tu cabeza con la columna. Los agujeros de tus orejas, tus hombros, caderas y talones están en una misma línea. Drop your chin slightly. Baja la barbilla un poco. Add the donkey ears. Y añade orejas de burro. To feel the neck also get longer. Siente cómo se eleva el cuello. Feel what goes down. Siente qué es lo que baja. Through your fingers. A través de tus dedos. From the back to the knees, down to your feet. De la parte de atrás de las rodillas hacia los pies. Your pubic bone, down. De tu pubis hacia abajo. Creates which tilt. ¿Qué inclinación crea esto? Forward. Hacia adelante. So it needs balance. Entonces necesita un equilibrio. Tailbone also down. También el coxis hacia abajo. Which is best? ¿Cuál es mejor? Both. Ambos. Is best. Es mejor. Feel bottom front ribs down. Siente las costillas del frente hacia abajo. Feel the action of your shoulders up the front, over the top, down the back. Siente la acción de los hombros por enfrente hacia arriba, por atrás hacia, por encima y por abajo, por detrás. So at the same time that your bottom front ribs move down, your shoulder blades also move down. Al mismo tiempo que tus costillas de enfrente se levantan, se mueven los omóplatos. The bottom of the breastbone. La parte inferior del esternón. We call the xiphoid process. Se we call xiphoid, I don't know. Creo que es el proceso xifoide. Goes down. Baja. Donkey ears go up. Las orejas suben. Upper part of your breastbone goes up. La parte superior del esternón sube. Back ribs go up. Las costillas posteriores the se elevan. Lift up. Los muslos se elevan. From the backs of the knees up. La parte posterior de las rodillas se eleva. De los arcos del pie hacia arriba. Entonces, al oprimir a través de los pies, tú alargas a través de la coronilla. In opposite directions, you elongate out of the pelvis. En direcciones opuestas, nos alargamos del pelvis. Your two hands together in front of your heart. Las dos manos juntas frente a tu corazón. Lower your hands enough that the forearms touch the bottom front ribs. Baja las manos suficiente para que tus antebrazos toquen las costillas de enfrente. Your hands are just below the line of your heart. Tus manos están justo debajo de la línea de tu corazón. Your heart can shine above your hands. Your heart shines above your hands. Para que tu corazón pueda brillar sobre de tus, por encima de tus manos. As you press the outer arms towards the wall behind you, feel that brings your arm into your ribs. Siente cómo al llevar la parte exterior del brazo hacia la pared detrás de ti, esto hace que juntes más el brazo. And just let the weight of your arms suggest gently the front ribs move down. Y nada más con el peso de los brazos, siente cómo la sugerencia es de que bajes las costillas. Feel that go down into your feet. Siente cómo esa fuerza llega hasta los pies. Into your heels even. Inclusive hasta los talones. And from the heels down, feel your back ribs lift. Y de las talones, siente cómo se elevan las costillas posteriores. Maintain that banda. Mantén esto, es una banda. Outer elbows, outer arms, outer shoulders towards the wall behind you at the same time. Los codos, los brazos y los hombros exteriores van hacia la pared detrás de ti al mismo tiempo. It needs to feel a little bit challenging. Necesita sentirse como que cuesta trabajo. You're pressing against the samskaras. Estás apretando o empujando en contra de los samskaras. You want to learn to feel that tension of challenging the samskaras. Quieres aprender a sentir esa tensión de retar a tus samskaras. And the body says thank you. Y el cuerpo te lo agradece. As you make more space. Al hacer más espacio.
is the energy is able to move more freely. Porque la energía se puede comenzar a mover más libremente. Through the invocation. A través de la invocación. Doing Om all together. Hacemos el Om juntos. In calm response. Y luego uno y otro. Synchronizing our breathing. Take a deep breath in. Y sincronicemos inhalaciones. Inhala. Gently. All your breath out. Y saca todo al mismo tiempo gentilmente. Long, slow, gentle, deep breath in. Inhala profundamente, lentamente. Long, slow, gentle, complete exhalation. Exhala completamente, lento. Twice more, and then we'll Om. Dos veces más y luego Om juntos. Samasthiti continues. Siente la continuación de tu samasthiti. Start to turn your hands. Empieza a rotar tus manos. Completely finish the exhalation. Completamente termina la exhalación. You're moving through thick cold honey with resistance. Raise your arms slowly. Mientras que mueves a través de miel, sube los brazos. Elongate your breath. Take an extra breath here. Alarga tu. Toma un aliento más. Press into your feet, reach your fingers and your feet away from each other. Presiona entre los pies y levanta los dedos, aléjalos el uno del otro. Understand down dog shoulders in this moment. Entiende ahorita los hombros del perro boca abajo. Folding from the hip joints, you turn your hands and again with resistance. Desde las coyunturas de las caderas vamos hacia abajo. Make your breath con resistencia. Don't hold your breath. No resistas tu respiración. Place your hands carefully. No la retengas. Allow your head to fall. Deja que caiga tu cabeza. Samasthiti, your feet. Samasthiti con tus pies. Inhale, head up. Inhala. Soften your chin towards cabeza. Your chest. Donkey ears, trochanters, away from each other. Aleja el trocánter y de las orejas de burro. Press your hands more than your feet. Step your right foot back. Presiona más las manos que los pies y el pie derecho atrás. Stay with your breath. Mantén tu respiración. Elongate your right leg and donkey ears away from each other. Alarga tu pierna derecha y los orejas de burro del otro. Left foot back. Pie izquierdo atrás. Continue to breathe freely. Continúa respirando libremente. You're looking for samasthiti in this moment. En este momento estás buscando samasthiti. Four corners of the feet. Las cuatro esquinas de los pies. Backs of the knees wide and lengthened. Parte de atrás de las rodillas se ensanchan y se alargan. Your thighs press towards the backs of your legs. Las muslos van hacia las
partes de atrás de las piernas, buttocks down, las pompis hacia abajo, control your ribs, controla tus costillas. And the same work with your arms, the outer arms go towards the wall behind you. I'm sorry? The same work with your arms, the outer arms go towards the wall behind you. Con el mismo trabajo de los brazos, va hacia atrás, hacia la pared y los hombros. Your heels and your donkey ears move away from each other. Tus talones y tus orejas de burro se alejan la una de la otra. And then be happy to put your knees on the ground. Y mantente, ponte contento de bajar las rodillas. You can rest in this position. Descansa en esta postura. But cultivate your intelligence. Pero cultiva tu inteligencia. Curl your toes under, just like Chaturanga. Igual que en Chaturanga, deditos de puntitas. So, not up or dog, but Chaturanga feet. No hagas los pies de perro boca abajo, sino de Chaturanga. On a neutral pelvis. Pelvis en neutro. You can bring your hips more over your knees at first. Y al principio puedes poner tus caderas arriba de las rodillas. And learn to create this anchoring of the pelvis feeling. Y empieza a aprender a sentir cómo anclas el pelvis. Si yo vengo atrás de ti y te jalo del trocánter, me resistirías. That's the feeling you need to understand. Ese es lo que debes de entender, ese sentir. And then the work of the arms, the same. Y luego los brazos trabajan igual. Control your ribs, it's the same. Controlar las costillas, igual. Donkey ears, it's the same. Orejas de burro, igual. Your hands press down. Tus manos están apretando hacia abajo. Create not a movement, but an action as if the hands were turning outwards. No están haciendo un movimiento, pero sí una acción como si estuvieran rotando hacia afuera las manos. Keep your elbows over your wrists. Los codos sobre de tus muñecas. And just go ever so slightly, start to bend your elbows and stop. Y empieza a doblar los codos poquito y detente. Take your chest forwards. El pecho hacia adelante. Feel the challenge increase. Empieza a sentir cómo se incrementa el reto. Keep your shoulders moving towards the back of the body as you slowly come down. Mantén los hombros hacia el frente mientras que vas lentamente cayendo. When you're not able to maintain the integrity of your shoulders, just come all the way down. Cuando no puedas mantener la integridad de los hombros, cae. Take time, days, weeks, months, years, to slowly build up the strength to be able to hold half chaturanga for 5 breaths. Tómate el tiempo, ya sea meses, semanas, días o años, para que puedas tú retener medio chaturanga 5 respiraciones. When you can hold it for 5 breaths without losing the integrity of the shoulders, then all you do is straighten your legs. Cuando puedas hacerlo sin perder la integridad de los hombros, nada más tienes que estirar las piernas. If straightening the legs pulls your shoulders towards the floor, you need more practice with half chaturanga. Si al estirar las piernas tus hombros caen, entonces necesitas continuar tu práctica en medio chaturanga. There's another way you can approach chaturanga. Hay otra forma del acercamiento chaturanga. Put your forehead on the floor. Frente en el piso. Lift your shoulders away from the floor. Levanta los hombros del piso. Adjust your hands so they're almost underneath your elbows. Ajusta tus manos para que estén justo debajo de los codos. No, que no se pasen de estar debajo de los codos. Press your hands down and turn them outwards. Aprieta tus manos hacia abajo y con la rotación hacia afuera. Lift your shoulders away from the floor. Levanta los hombros del piso. As you broaden your chest, you want to also broaden your back. Y al expandir el pecho, también expande tu espalda. Not easy. No es fácil. Keep your forehead on the floor a little bit longer. Mantén la frente en el piso un poco más. Make it easier to lift the shoulders. Que sea más fácil levantar los hombros. Your toes in chaturanga position. Los dedos de los pies en chaturanga. Walk your toes towards your pelvis as much as you can. Walk your toes towards your pelvis as much as you can. Camina los deditos de los pies hacia los hombros lo más que puedas. Feel that makes the backs of your knees widen and lengthen. Siente cómo eso hace que las partes posteriores de las rodillas se alarguen y se ensanchen. Makes you straighten your legs if you do it enough. Si lo haces lo suficiente, esto hará que tus piernas hagan derechas. Your thighs are lifting off the ground. Tus muslos ya se elevaron del piso.
Add buttocks towards your heels. Ahora añade pompis hacia talones. Breathe into your back ribs. Lleva la respiración a tus costillas posteriores. Feel the work of the arms as your hands press down. The outer elbows go towards the ceiling and towards the wall behind you. Siente el trabajo al presionar con tus manos, la parte exterior de los codos y de los brazos va hacia la pared de atrás. Lift your head just a little bit. Levanta la cabeza un poquito. Feel your chest moving forward as your heels press backwards. Siente cómo tu pecho se va hacia adelante mientras que tú llevas los talones hacia atrás. From the pelvis, you elongate in opposite directions. De la pelvis se alarga uno en direcciones opuestas. Now point your toes. Ahora, empuja tus deditos hacia atrás, apunta con los deditos. Reach your big toes backwards as far as you can. Con el pulgar, el dedo gordo del pie, alcanza lo más que puedas hacia atrás. Press the little toes down also. Y ahora oprime el dedo chiquito del pie también. Now press your hands also backwards towards the wall behind you. Ahora tus manos ponlas al revés también hacia la pared detrás de ti. And start to pull yourself forwards, pull your chest forwards. Y empieza a jalar tu pecho hacia el frente. At first, keep your front ribs on the sticky mat. Al principio mantén tus costillas frontales en el tapete. Your hands press down, they turn out, and they press backwards. Tus manos aprietan hacia abajo con una rotación hacia afuera y hacia atrás. You pull yourself forwards. Y te estás empujando hacia adelante. You pull your chest forwards against the sticky mat holding your front ribs. Tu pecho va hacia adelante y el mat jala tus costillas, las detiene. You pull against your pubic bone, which is on the floor. Estás empujando o jalando en contra de la pubis. Your que está en el piso. Shoulders are still lifting, just like Chaturanga. Tus hombros se levantan igual que en Chaturanga. It's not the chin going forwards. No es la barbilla la que se va hacia adelante. The chin going forwards will tend to pull your shoulders towards the ground. Si llevas la barbilla hacia adelante, esto va a jalar los hombros hacia el piso. Imagine the feeling when the forehead was on the ground. Imagínate lo que sentías cuando tenías la frente en el piso. As long as you're able to pull the chest forwards, allow yourself to lift up. Si mantienes el pecho hacia adelante, entonces permite ya que te eleves. When you lose the feeling of pulling your chest forward, stop lifting up. Cuando ya no sientas que se está jalando el pecho, ya no ya deja de levantar. Curl your toes under. Deditos en puntita. Push off your knees to child's pose with your knees close together. Postura del niño con rodillas juntas. Anchor your pelvis. Use the trochanter adjustment. Ancla el trocánter, digo la pelvis con el ajuste de trocánter. Notice the temptation to just let your head fall. Nota la tentación para permitir que tu cabeza caiga. Resist it. Lift your head up gently. Resiste y levanta tu cabeza gentilmente. Lengthen the back of your neck as you lift your head up. Estira la parte trasera de tu cuello mientras que le elevas tu cabeza. Your chin dropping towards your chest. Tu barbilla va hacia el pecho. The trapezius, the muscles close to your neck, lift towards the back of the body. El trapecio, que es el músculo que está más cercano a tu cuello, se va hacia la parte posterior del cuerpo. Your shoulders move up the front, over the top, down the back. Hombros, la acción es por el frente hacia arriba, por encima hacia atrás y por atrás hacia abajo. You can use your front ribs to help control your front. Excuse me, you can use your thighs to help control the front ribs. Controla tus, con tus muslos, controla tus costillas frontales. And as you anchor the pelvis, from that anchor, elongate your arms. Y al anclar la pelvis, de esa ancla, alarga tus brazos. Like two spiders, crawl your hands forwards as far as you can. Como si tus manos fueran arañitas, camínalas hacia adelante. When you've reached as far forwards as you can, stand up on your knees, hips. Cuando llegues al máximo, te levantas en cuatro puntos. Neutral pelvis. Pelvis neutro. Same work of your arms. Mismo trabajo en tus brazos. Control your ribs. Controla tus costillas. Lift the base of the neck. Levanta la cabeza del cuello. Donkey ears, trochanters away from each other. Trocánters y orejas de burro se alejan uno del otro. In this position, anchor the pelvis. En esta postura anclamos el pelvis. Send the trochanters backwards. En los trocánters hacia atrás. Curl your toes under. Haz puntitas con los pies. Approach down dog from the hands. Lleva al perro boca abajo con las manos. The last thing you do is your feet.
Lo último que vas a mover son los pies. The last thing you do is the legs and the feet. Lo último son las piernas y los pies. Look at your hands. Mira tus manos. Adjust the hands so they're sama, neutral. Ajustalas para que lleguen a sama, neutral. Tiger's mouth presses down. You lift the inner arms. Mientras que tú presionas hacia abajo con las manos, se elevan las partes interiores de los brazos. You lift the base of your neck. Levantando la base del cuello. Your ear holes are just above your shoulders, just above your arms. Tus hoyitos de las orejas están justo encima de los brazos y hombros. So don't let your head fall down. No permitas que tu cabeza caiga. If I put a pencil through your ears, it would be above your arms. Si yo atravieso tus orejas con un lápiz, no permitiría que pase tus brazos. And then as you elongate your arms and elongate your spine, your ear holes come in line with your arms. Y mientras que alargas tus... ¿Se llega a ver, please? Can as you elongate your arms, your ear holes come in line with your arms. Al alargar tus brazos, tus orejas se alinean con los brazos. It's because you're elongating the arms and the spine. Estás alargando brazos y columnas y por eso se alinean. One more breath in. Una respiración, inhalación. Finish the exhalation. Termina tu exhalación. Step your right foot forward. Pierna derecha al frente. Continue to breathe freely. Continúa respirando libremente. Then step your left foot forward. Pie izquierdo al frente. Head up. Does not mean chin forward. Levanta la cabeza, no la barbilla hacia adelante. Elongate your spine. Estira tu espalda. Samasthiti your feet. Samasthiti en los pies. Let your head fall. Permite que caiga tu cabeza. Reach your arms sideways. Abrazos a los lados, estíralos. Turn the stick backwards. Recuerda el palo de escoba hacia atrás. Like you're moving through thick, cold honey. Como si estuvieras atravesando miel. Down dog shoulders, your little fingers come towards each other faster than your thumbs. Los hombros como perro boca abajo, vas a mover los dedos chiquitos, meñiques, más rápido que los pulgares. Turn your hands again through thick, cold honey. Y luego las manos hacia afuera otra vez, atravesando miel. Compose yourself. Llega a compostura. On zero. Regresamos a cero. I learned yesterday the Mayans also had zero. Is it true? Ayer me aprendí que los mayas también tenían el concepto de cero, ¿es cierto? I didn't know. Yo no sabía. Seguro se comunicaban con los hindúes. ¿Pesan los dedos? Surya Namaskara. Yek, inhale. Inhalamos yeka. Trust yourself, you know what to do. Tú ya sabes qué tienes que hacer. Try not to let the samskaras drive you. Intenta que los samskaras no sean quienes conducen. Dwe, exhale. Dwe, exhala. Samasthiti, repeat. Samasthiti, pie. Trini, inhale, elongate your spine. Trini, inhala y alarga tu espalda. It includes your neck. Incluye tu cuello. Chitwari, step your left foot back. Chitwari, pie izquierdo atrás. Stay with your breath, step your right foot back. Mantén tu respiración, pie derecho atrás. Find your plank pose. Encuentra plancha. And then knees to the floor. Y rodillas al piso. Keep your elbows over your shoulders, slowly come down. Codos sobre hombros y cae lentamente. See if you can hold it. Intenta de detenerlo. See if you're ready to straighten your legs. Ve si estás listo para estirar las piernas. And as soon as you need to, come all the way down. Y cuando ya lo necesites, baja. Forehead on the floor, point your toes. Barbilla en el piso, puntas deditos de los pies. Adjust your hands if you need to, so you're closer to being under your elbows. Ajusta para que los manos estén debajo de los codos. Increase the intelligence in the roots. Incrementa la inteligencia en la raíz. What you're doing with your hands and your feet. Lo que estás haciendo con tus manos y con los pies. They spread and lengthen. Se abren y se ensanchan y se alargan. Your toes reach backwards, your hands push backwards. Los deditos de los pies hacia atrás y las manos también. And that powers the chest to go forwards. Y eso le da poder al pecho para
as you're impulsar ready, hacia adelante. Elongate in opposite directions from your pelvis as you press your hands and take your chest forwards and up. Alargan en direcciones opuestas del pelvis mientras que aprietas con tus manos y alargas el pecho hacia adelante. Be super aware of what you're doing with your hands and your feet. Mantén la conciencia en lo que está ocurriendo en las manos y en los pies. Y ahora deditos en puntitas. A las en rodillas a niño. Junta tus rodillas. Controla tus costillas. Los trocánters te ayudan a anclar la pelvis. Levanta la cabeza bajando la barbilla. Tus brazos se alargan hacia el frente. Encuentra el trabajo del perro boca abajo en tus brazos. And don't stop. Y no dejes de hacerlo. Keep that work of your arms as you stand up on your knees. Mantén ese trabajo en tus brazos y vamos a cuatro puntos. Go through it in your mind. Neutral pelvis. En tu mente, pelvis neutro. Control your ribs. Controla tus costillas. Find the work of your shoulders. Encuentra el trabajo en tus hombros. Base of the neck, lifting. Base del cuello se eleva. Elongate your spine. Donkey ears, trochanters away from each other. Alarga tu columna, orejas de burro de trocánter. Trochanters and donkey ears in opposite directions. Trocánter y orejas de burro direcciones opuestas. Let that help you elongate your spine. Deja que esto alargue tu columna. When you're ready, curl your toes under. Cuando estés lista, puntitos. Start to lift your knees. Levanta tus rodillas poco a poco. Al levantar las rodillas, aleja los trocánters de las manos. Que no te interese ahorita estirar las piernas y bajar los talones. Do the work of the arms first. Haz el trabajo con los brazos primero. If you straighten your legs first, you'll overpower the arms and make it even more difficult to do this work with your arms. Si tú estiras las piernas, vas a hacer el trabajo de los brazos más difícil. Control the ribs. Controla las costillas. And move closer and closer to neutral pelvis. Y lleva el pelvis más y más a neutro. Gradual, step-by-step approach. Acercamiento gradual, peldaño a peldaño. You approach neutral pelvis. Acércate al pelvis neutro. Is it too easy? ¿Está demasiado fácil? No way. No. It's easy to straighten your legs and push your heels to the floor if you're willing to break your back. Sí, es fácil estirar las piernas ahorita si quieres lesionarte las espalda. Strengthen your arms. Primero haz fuerza en los brazos. Strengthen that ability to create neutral pelvis in this position. Haz la capacidad de encontrar el pelvis neutro en esta postura. Elongate your spine. Alargando tu columna. It's not just bending and falling into the pose. No estamos tratando de caer hacia la postura. Finish the exhalation. Termina tu exhalación. Step your left foot forward. Pierna izquierda al frente. Continue to breathe freely. Continúa respirando libremente. Right foot forward. Pierna derecha al frente. Elongate the entire spine, which includes your neck. Alarga la espalda, incluyendo el cuello. Samasthiti your feet as your head falls. Samasthiti tu pie, a los pies mientras que caes a la cabeza. Reach your arms wide, sideways. Brazos a los lados. Anchos. Los meñiques se acercan el uno al otro más que los pulgares. Más rápido. Atravesando miel a Samasthiti. Llega con postura. Llega a tu centro. Reténlo. Hold your center. Pull in towards your center. Que haya una gravitación hacia tu centro. And expand and lengthen from your center. Y de tu centro expande y alarga. Elongate in opposite directions from the pelvis. Down to your feet and up. Through your spine, through the donkey ears. Del pelvis en direcciones opuestas, que baje hacia los pies y que suba por la columna y salga por las orejas de burro. Can you do it with more softness? ¿Lo puedes hacer más suavemente? Not get too hard. No, que no sea muy rígido. Not overwork. No sobretrabajes. Observe your breath to observe how you're working.
Observa tu respiración para observar cómo es que estás trabajando. Tu respiración debe de ser suave y equilibrada. Termina la exhalación. Rota tus manos. Aprende cómo trabajar tus hombros. Aquí es perro boca abajo. También chaturanga. Y ekam, inhala. Due, exhala. Samasthiti, your feet. Pies samasthiti. Allow your head to fall. Permite que tu cabeza caiga. Treni, inhale. Treni, inhala. Right foot back, chaturanga. Pie derecho atrás, chaturanga. El otro, cuando estés listo, plancha lo que tú quieras que dure. Y cuando estés listo, medio chaturanga. Prove the half chaturanga. Say that again. Prove the half chaturanga. Prove? Prove it. Compruébalo, demuestra el medio chaturanga. Okay, no question about it. Sin duda alguna. If you can do the half chaturanga, try to straighten your legs. Si puedes hacer medio chaturanga, estira tus piernas. If you're not ready, you're not ready. Si no estás listo, no lo estás. That's okay. Está bien. Come all the way down. Baja. Forehead on the floor. Frente al piso. Find the shoulders in chaturanga. Encuentra los hombros en chaturanga. Adjust your hands if you need to. Ajusta tus manos si lo necesitas. Hands press down and turn out. Las manos aprietan hacia abajo y rotan hacia afuera. And now they also press backwards. Y también hacia atrás jalan. Pancha, inhale. Pancha, inhala. Chest goes forward, feet go backwards. El pecho hacia adelante, los pies hacia atrás. In opposite directions from your pelvis, buttocks towards your heels. Direcciones opuestas de el pelvis, los muslos hacia arriba, los glúteos hacia abajo. Cuando estés lista, niño en preparación a perro boca abajo. Work on your arms, the down dog arms. Trabaja tus brazos, perro boca abajo, brazos. Feel the relationship of your head to your shoulders. Siente la relación cabeza-hombros. What happens as your head falls down? ¿Qué pasa cuando cae tu cabeza? It makes the opposite of what we want in the shoulders. Es lo opuesto a lo que queremos que ocurra con los hombros. It makes the back of the body go up over the front, over the top and down the front. That's the opposite of what we want to do. Lo que ocurre es que la parte posterior del cuerpo se va hacia el frente, sobre los hombros y hacia abajo, y es lo opuesto a lo que queremos. Up the front, over the top, down the back. Queremos que los hombros, la acción sea por enfrente hacia arriba, por encima hacia atrás, por atrás hacia abajo. The inner arms lift and firm outwards. Brazos internos se elevan y se van hacia afuera. The outer arms go down and firm inwards. La parte exterior hacia abajo y hacia adentro. And then elongate from the anchoring of the pelvis. De ahí ancla tus pelvis y alarga. When you've done that sufficiently, come onto all fours. Cuando hagas esto lo suficiente, llega a cuatro puntos. Es un reto distinto, pero sientes un descanso. Keep the work of the arms. Mantén el trabajo en los brazos. Find neutral pelvis. Encuentra pelvis neutral. Control your ribs. Controla tus costillas. Elongate your spine by anchoring the pelvis. Alarga tu columna anclando el pelvis. Si yo te jalo, me resistirías. Y cuando estés lista, deditos en puntitas. Empieza con los brazos empujando, subiendo. Trata de mantener tu pelvis neutro. Mantén el trabajo en tus hombros. Control your ribs. Controla tus costillas. Elongate trochanters and tiger's mouth away from each other. Alarga la boca del tigre de los trocánters. Be careful of the ribs, a tendency for the front ribs to drop towards the floor. Cuidado con las costillas, aquí hay una tendencia de las costillas frontales se van hacia el piso. Be careful of the tendency to let the head drop towards the floor. Lift your head up a little bit. No le dejes que tu cabeza caiga, levántala un poco. Feel the elongation is what brings your neck into alignment.
Siente cómo el alargue es lo que hace que se alinee tu cuello. Gradually, when you're ready, back to the knees, widen and lengthen. Cuando estés listo, empiezas a alargar y ensanchar las partes posteriores de las rodillas. Soles of the feet, widen and lengthen. Las suelas de los pies se alargan y se ensanchan. Finish the exhalation. Termina la exhalación. Step your right foot forwards. Estás pie derecho afuera, Bend al left foot frente, forwards. luego el izquierdo. Elongate your spine, include your neck. Tira tu espalda, incluyendo el cuello. Samastiti tu pie, dejando caer la cabeza. Inhala hasta arriba. El perro boca abajo, hombros. Ya estás en Samastiti. And then, y luego los brazos abajo. Regresa respiración y ritmo cardíaco normal con todo el tiempo que lo necesites. Y cuando estés listo, lista, continúa a tu propio paso. Follow your breath. Sigue tu aliento. Make the breath more important than your physical practice. Haz tu respiración más importante que tu práctica física. Use your mind. Understand what you're trying to do. Entiende con tu mente lo que estás tratando de lograr conseguir. Synchronize the breath and the movements. Sincroniza los movimientos con la respiración. So you inhale as you raise your arms. Entonces, inhalas mientras que elevas los brazos. As you expand your body, you inhale. Al expandir tu cuerpo, tú inhalas. As you fall forward, you exhale. Al irse hacia el frente y abajo, exhalas. Third vinyasa, you expand, you elongate your spine, you inhale, head up. En la tercera vinyasa, vuelves a inhalar, expandiendo, levantando cabeza. Fourth vinyasa, you exhale as you go into it. Cuarto vinyasa, exhalas, al bajar. Never hold your breath. Nunca retengas tu aliento. Keep the breath moving. Take as many breaths as you need. Mantén la respiración que es en movimiento, aunque tomes respiraciones extras. And synchronize. The correct breath leads you into the movement. Sincroniza para que tu respiración sea la que provoque el movimiento. Y en esa vinyasa es que terminas la respiración, ya sea inhalando o exhalando. Y respetas que sigue en, con el movimiento, si es inhalación o exhalación. Be careful not to squish the vinyasas together. Ten cuidado de no comprimir las vinyasas. Don't confuse which vinyasa you're working on. No te confundas en qué vinyasa estás trabajando. Let the breath be clear. Haz que tu respiración sea clara. So you finish one breath, you finish that vinyasa. Cuando terminas la respiración, terminas la vinyasa. It's like you put a period in the sentence. Es como poner el punto al final del enunciado. And then the next sentence begins. Y luego comienza el siguiente. Take your time. Down dog as long as you like. Tómate el tiempo que quieras y ve al perro boca abajo. Don't lo feel más que quieras. For everybody to catch up when we get to Samastiti. No te apresures. Va todo el mundo, nos vamos aquí a alcanzar antes de llegar a Samastiti. As soon as you're ready, continue. Cuando estés listo, continúa. Y regresamos a Samastiti. Último. A tu propio ritmo.
Cuando te sientas listo, continúa tu propio paso. Breath and movement, bring them together. Respiración y movimiento se combinan. Si quieres, tómate las respiraciones extras que desees. Si algo se resulta interesante y lo quieres investigar, permite que esto motive tu práctica. No ignores nada. Presta más y más atención a lo que te ocurre por dentro. Let what you observe, let the signals your body give you, motivate you to change your practice. Observa lo que ocurre, estas señales que tu cuerpo te da, y que eso sea lo que te motive a practicar. Disfruta de tu respiración. Y el disfrute de cada respiración. Recognize the difficulties that you encounter as gifts of the practice. Reconoce las dificultades que encuentras como los regalos de la práctica. Esta práctica te está enseñando cosas. La práctica te está presentando a ti con sus regalos. Respétalos. Voltéalos a ver. Investígalos. Entiéndelos. Úsalos para cambiar tu práctica. Tómate el tiempo. Take enough time. Suficiente tiempo. Don't paralyze yourself. Don't stop. No te paralices, no te detengas. And don't struggle. Y tampoco luches. Don't feel rushed. Take as much time as you need. Sin prisas, tómate el tiempo que sea necesario. And at the same time, recognize everybody's waiting for you. Y al mismo tiempo reconoce que todo mundo está esperándote. But it doesn't make you rush. Pero esto no hace que te apresures. Sigue respirando suavemente. Termina la exhalación. Permite que cada respiración sea completa. Sin ningún forcejeo, lucha en ella. So, as you start to pay more attention to the breath, you're beginning this process of working into the ever more subtle energy bodies. Mientras que estás haciendo este proceso, trabajando tu cuerpo, empiezas a hacer el proceso de accesar las energías más sutiles del cuerpo. From the physical body. Del cuerpo físico. The Anamaya Kosha, the body made of cooked rice, is what they call it. Anamaya Kosha, le llaman el cuerpo hecho de arroz cocido. Ana means cooked rice. Ana significa arroz cocido. What they say this is. Es lo que ellos dicen que es esto. Then prana maya kosha. Y luego prana maya kosha. And mana maya kosha. Y luego mana maya kosha. Getting more into the mind, into the consciousness. Llegando más hacia la mente, hacia la conciencia. You start to feel your practice is more a flow of consciousness, a flow of intelligence. Estás sintiendo como que tu práctica es un flujo de conciencia y de inteligencia. And you're spreading that intelligence through the dark places of your body. Y tú estás llevando esta inteligencia a todos los lugares oscuros de tu cuerpo. Not just where it goes easily. No nada más donde llega fácilmente.
But into the places where it's difficult to get the consciousness to go. Sino a los lugares donde es difícil llevar esta conciencia. Wherever that is for you. Donde este lugar sea para ti. To feel you're spreading it out. Siente cómo se expande, se esparce. And going into it. Y siente cómo te adentras en eso. You actually want to go into the darkness. Lo que quieres es penetrar esta oscuridad. Like you're a miner going into a cave with a flashlight. Como si fueras un minero entrando a la mina con tu lamparita. Shining the light into the dark spots and going, wow, what's this? Estás alumbrando a la oscuridad y descubres, ¿qué es esto? Until the whole body is lit up. Hasta que alumbres a todo tu cuerpo. Samastiti. Surya Namaskar B. Surya B. Inhale. Inhala. Continue in your own time. Continúa tu propio paso. Continue all the way to the first downward facing dog and wait there for everybody to catch up. Llega hasta el primer perro boca abajo y ahí esperamos a los demás. Trust yourself. Confía en ti mismo. Be on the lookout for the samskaras as they show themselves to you. Fíjate cuando se revelen los samskaras hacia ti. The purpose of the practice is to show you the samskaras. El propósito de esta práctica es mostrarte los samskaras. That's the gift. Esto es el regalo. Receive that gift. Recíbelo. Like you're receiving a gift from your great-great-great-grandmother. Como si estuvieras recibiendo un regalo de tu tatatatatatarabuela. Imagine she was able to send you a gift. It had your name on it. She wrapped it for you. It's beautiful. Imagínate que ella te puede mandar un regalo envuelto, un regalo hermoso. How would you receive such a gift? ¿Cómo lo recibirías? Can you face the samskaras in that way? ¿Puedes tú darle la cara a tus samskaras con la misma forma? Cuando estés listo en el perro, entiende lo que vamos a hacer. Entiende de lo que aprende de lo que hicimos ayer. Aprende cómo hacer que sea más difícil y cómo hacer que sea más fácil. What happens if you wind your leg up really high, lift it up and throw it as far forward as you can? Does it make it easier to square your hips? ¿Qué pasa si llevas tu pierna derecha hacia el cielo y la lanzas hacia tus manos? ¿Va a ser más fácil que tú cuadres tus caderas? No, don't do that. Claro que no, no lo hagas. No utilices fuerza. You don't need to bring your foot so far forward. Tú no necesitas llevar el pie hasta adelante. Hazlo menos hacia adelante y un poquito más ancho que normalmente lo harías. And notice as you bring that right foot forward, the right hip follows. Y nota cómo al pie lo sigue la cadera. So what do? ¿Qué haces? Take that right trochanter back. Jala el trocánter derecho hacia atrás. Get back towards your left heel. Hacia tu talón izquierdo. And then bring your left heel down. Y luego baja el talón izquierdo. And notice what happens. Y nota qué es lo que ocurre. Your left heel down pulls your left hip backwards. Tu talón izquierdo está jalando la otra cadera al revés. So what do you have to do? ¿Qué es lo que tienes que hacer? You have to clear that. Tienes que liberarlo. Bring your hips back to square. Cuadra tus caderas. Use your hands. Usa tus manos. Stand up straight. Parado derecho. Use your hands to adjust the pelvis. Con tus manos ajusta la pelvis. Do you understand how? ¿Entiendes cómo? It's the right trochanter that needs to go back. Es el trocánter derecho que tiene que jalarse. The left side pelvis has to go forwards. El pelvis derecho tiene que ir hacia el frente. The buttocks need to go down. Los glúteos hacia abajo. Front pelvis has to go up. El pelvis frontal tiene que subir. Back ribs widen and lift. Las costillas traseras se ensanchan y se elevan. The front ribs go down. Las costillas frontales bajan. Outer shoulders go towards the wall behind you. Los brazos exteriores y hombros y codos hacia atrás. Kick
Continue in this position, release your hands like samastiti. En esta postura baja tus manos como samastiti, dedos pesados. Control your ribs and then turn your hands. Controla tus costillas, dale vuelta a tus brazos. Exactly the same as the first vinyasa. Igual que la primera vinyasa. Elongate your arms. Alarga tus brazos. Make the sit bones, the trochanters heavy. Que el trocánter y el huesito de las pompis se hagan pesados y las cuatro esquinas de tus pies están apretando hacia abajo. Stay here as long as you like. Decárate lo que quieras aquí. As soon as you're ready, continue to the next down low. Y cuando estés lista, continúa hasta el siguiente perro. No es una competencia de carrera. No es saber qué tan rápido te sale. Tampoco es importante si te tomas más tiempo. Lo que importa es que te prestes atención adentro. Tú decides qué tan rápido vas una vez que empieces a entender estas acciones y movimientos. Go slow enough. Ve lo suficientemente lento. Go fast enough. Y lo suficientemente rápido. Take enough time. Toma el suficiente tiempo. Luego el pie izquierdo hacia el frente. Y con calma. Ya sabes qué tienes que hacer. Continúa a tu propio paso. Usa tus manos para cuadrar tus caderas. Nota qué es lo que te está ocurriendo. ¿Lo estás haciendo conscientemente o está ocurriendo porque sí? If it's just happening, it's probably a samskara. Si está ocurriendo solo, probablemente sea un samskara. Take care of your knees. Cuida tus rodillas. Feel that back leg, the back of the knee widens and lengthens. Siente la parte posterior de la pierna de atrás como ensancha y alarga la rodilla. As you press that left forearm back, under the body towards the right heel, press the outer edge of your right heel down. Can you say it again, please? As you press the left trochanter back. El trocánter izquierdo va hacia atrás. Under the buttocks. Por debajo del glúteo. And towards the right heel. Y hacia la talón derecho. Press the outer edge of the right heel down. El talón derecho exterior. Hay una presión hacia abajo. And use that to press the right side pelvis forwards. Y utiliza eso para llevar el pelvis hacia el frente. Until you don't need to use your hands anymore. Hasta que ya no necesites utilizar las manos. And you decide if you want to raise your arms. Y tú decides si quieres levantar tus brazos o no. Take as long as you like to do that. Tómate el tiempo que sea necesario para hacer eso. And when you're ready, find your way to the next downward facing dog. Y luego llega hasta el próximo perro, cuando estés listo. Disfruta de tu respiración. Use these movements, plank pose, half chaturanga, cobra, down dog, to clear the way from what you've just done. Utiliza todos estos movimientos de bajar y todo el vinyasa para que borren todo lo que acabas de hacer en tu cuerpo. You're trying to clear any tension that's accumulated in your practice so far. Y también trata de borrar cualquier tensión que se haya acumulado en tu cuerpo hasta ahorita. You're constantly trying to do that. Constantemente quieres hacer eso. The whole practice is a clearing or cleaning process. Y toda la práctica es un proceso de limpieza, de borrar. Use your breath to help you out. Utiliza tu respiración para ayudarte en ese proceso. Is the child supposed to help you? ¿Te está ayudando el niño? How long do you need to spend there? ¿Qué cuánto tiempo te tienes que quedar ahí? It's up to you. Es lo que tú quieras. When you understand what the child's pose has to offer, then go on to the next. Cuando tú entiendas todo lo que te ofrece el niño, procede. What is it about all fours that's helpful?
¿Para qué te ayuda a estar en cuatro puntos? Pelvis neutra. ¿Puedes anclar la pelvis en esta postura? Es bueno entender eso antes de acercarte al perro boca abajo. Es la misma acción, pero es un poco más difícil. Es la misma acción que estás haciendo en el niño, pero es un poco más difícil. So we take some of the challenge away by stopping in child's pose and then all fours and then down dog. Entonces, al detenernos en el niño y en las demás, es que quitamos un poco de el reto. Cuando estés listo, hacia el frente. So one foot and then. El otro pie y luego después. Continúa hasta Samastiti. Recuerda doblar las rodillas al levantar los brazos. Stop as long as you like in Samastiti. Y quédate lo que desees en Samastiti. Catch your breath. Recover. Vuelve a recuperar tu respiración. Review what you've just done. Revisa qué es lo que acabas de hacer. Recharge your batteries. Recarga tu batería. And as soon as you're ready, again. Y en cuanto estés listo otra vez, vuelve a iniciar. Take your time. Tómate tu tiempo. In your own time, all the way through, from beginning to end. A tu propio paso, desde el principio hasta el final. Make the breath more important than the physical practice. Feel the mana maya kosha, the mind, your understanding of what you're doing, to comprehend. Feel the power of that. The direction becomes more focused. You're going in, into yourself. With your breath, go in. Learn to read your body. Read the signals your body's giving you. And use that to adjust the way you practice. Don't ignore the sensations of the body. Don't just use your body to do yoga. Don't do yoga. Stop doing yoga. Yoga is a tool. Use yoga to heal yourself. Make every breath therapeutic. Is that possible? Yes. Soften the ego. Train that 5-year-old boy. It's not his job to drive the car. Feel where you're driving from. Drive from an ever deeper and deeper part of yourself. Start to drive from the deeper, more subtle energy bodies. Comienza a conducir las energías más sutiles, más profundas del cuerpo. So you start to drive from the wisdom body. Empiezas a conducir desde el cuerpo de la sabiduría. You drive from the body of bliss. Conduces desde el cuerpo de la dicha. So eventually you're driving from Atman. Estás conduciendo desde Atman. That's the direction yoga is suggesting. Es ahí a donde apunta la dirección de el yoga. Notice when you get pulled into the outer bodies. Nota cuando
empiezas a salir hacia los cuerpos exteriores. Notice when that five-year-old boy jumps in the driver's seat and tries to drive. Nota cuando el niño de 5 años se sube al carro y quiere conducir. And with compassion, like how you would treat a five-year-old boy that you love dearly. Y así con compasión, así como tratarías a un niño de 5 años a quien le tienes mucho amor. You talk to yourself in that way. Háblate a ti mismo en esa forma. With kindness, with love. Con amor, con gentileza. To train the ego. Para entrenar a tu ego. To step back and just watch. Para que se regrese, se detenga y nada más se ponga a observar. You're on your own all the way through, back to Samastiti. Tú a tu propio paso hasta Samastiti. Samastiti. Padang gustasi. Yeah. Padang gustasi. So, yekam. Stand up again. Antes de esto vamos a de pie primero.
So I find a lot of people are really in a hurry to get down and hold their big toes, and it's tricky because a lot of people teach it that way. Yo me he dado cuenta que mucha gente se apresura a agarrar los dedos gordos del pie y es un poco engañoso porque así lo enseñan. I don't feel like the practice should ever be abrupt. Yo no, en mi opinión, la práctica nunca debe ser abrupta. There are some vinyasas that are difficult, if not impossible, to do with one breath. Hay vinyasas que son difíciles, sino es que imposibles hacerlas en una respiración. Many, many, many examples. Muchos, muchos ejemplos te puedo dar. Marichasana D. Marichasana D. Easy pose, difficult pose. ¿Es difícil o fácil? Okay. The vinyasa is from down dog. Vinyasa es de perro boca abajo. Down dog is six. El perro boca abajo estamos en seis. You jump through. Brincas. That's seven. Y el séptimo es amarrarte. Come on. O sea, take some time. O sea, tómate tu tiempo. So it starts here. Empieza aquí. Padangustasana, yekam. Padangustasana, yekam. Just that. Nada más eso. Yekam's not finished. Ahí no hemos terminado yekam. Okay, but let's just do this as a separate thing. Pero vamos a desglosarlo. And then you fold forwards and hold your big toes. Y ahora sí, te vas hacia el frente y tomas tus deditos gordos. And then you inhale, elongate your spine, which includes your neck. Inhala, estira columna, incluyendo cuello. All of that is yekam. Todo eso es yekam. But I don't want to see it. Pero no quiero que hagan eso. Okay. Calm down. Calma. Samastiti. Samastiti. Padangustasana, yekam. Padangustasana, yekam. Nice and calmly. Con calma bajamos. Elongate your spine, which includes your neck. Alarga tu espalda, que incluye tu cuello. So I think this feeling of moving with smoothness and evenness is part of the practice. Es parte de la práctica este sentir de moverse con como suavemente. And exhale, let your head fall, second vinyasa. Y exhala, deja que caiga tu cabeza, segundo vinyasa. Neck and face relax. Relaja tu cuello y tu cara. So how are you driving yourself? ¿Cómo te estás conduciendo? What is it you're trying to do? ¿Qué es lo que estás tratando de lograr hacer? Can you feel, are you trying to press your head to your legs? ¿Estás tratando de apretar la cabeza contra las piernas? And what does that do to your back? ¿Qué es lo que hace eso a tu espalda? That will make the part of your back that rounds most easily round more. La parte de tu espalda que se redondea más fácil se va a redondear más. So don't try to take your head to your legs. Entonces no trates de llevar la cabeza a las piernas. So it's the same as like in down dog. Don't try to take your heels to the floor. Es como en el perro boca abajo que no tratamos de bajar los talones. They'll go there when they're ready. Cuando estén listos caerán. What you drive into is with your breath driving to the root. Lo que estás tratando de hacer es con tu respiración llegar a la raíz. You can do that universally. Lo puedes hacer de una forma universal. Every moment of your practice. En todo momento de tu práctica. So how does that work here? ¿Cómo es que funciona aquí? With your breath, drive down into your feet. Con tu respiración, conduce hasta tus pies. Elongate your legs. Estira tus piernas. Allow your spine to unravel and your head to fall. Permite que tu columna se desglose y que tu cabeza caiga. Hold your toes, inhale, head up. Con tus pies, de manos en los pies, inhala, cabeza arriba. Estira la parte trasera del cuello. Trocánter, se alejan de orejas de burro. Padahastasana. Manos abajo. Again, elongate, donkey ears, trochanters away from each other. Nuevamente, inhala, trocánters de orejas de burro. Due, exhala, permite que caiga tu cabeza. So use the intelligence of your hands to bring more intelligence into your feet. Con la inteligencia de tus manos, lleva la inteligencia a tus pies. Use your hands to teach your feet to spread wide. Que tus manos lo enseñen a tus pies a expandirse hacia, a ensancharse, perdón. Use the proximity of your head to your feet to bring more intelligence to your feet. Utiliza la proximidad que hay entre cabeza y pies para llevar la inteligencia a los pies. Try to get equal weight on the inner foot and the outer foot. Que el pie
de por dentro y por fuera tengan el peso distribuido. Bring your mind to the backs of your knees. Lleva la mente a la parte trasera de tus rodillas. There's a weakness in the body. Ahí hay una debilidad. It's easy to push the inner knee back too fast. Es muy fácil impulsar la parte interna de la rodilla hacia atrás demasiado rápido. So soften your knees a little bit. Entonces, haz que tus rodillas se suavicen. And feel a little bit more the outer knee goes back. Y siente que la parte exterior de la rodilla es la que más se va hacia atrás. Hands under your feet, inhale, head up. Manos del, en, bajo de los pies, inhala arriba. Simply release your hands, but keep your fingertips lightly touching the floor. Suelta tus manos, pero deja que las yemas sigan tocando el peso. As you inhale, it's like you're turning the stick backwards. You come up, and you elongate your spine. Al inhalar, es como si el palo de escoba lo doblaras hacia arriba para subir. And samastiti. Y llegamos a samastiti. Al ser otra vez. Uttita Trikonasana, Yekam, step or jump your right foot to the right. Uttita Trikonasana, Yekam, pie derecho a la derecha. I want to start with the feet parallel. Quiero empezar con los pies en paralelo. Bring your hands to the side pelvis. Lleva las manos a tu pelvis lateral. Use your first finger to find the pelvic rim. Que el primer dedo encuentre tu borde pélvico. Get on top of the pelvic rim. Put your fingers just below the top of the pelvic rim. Y pon tus dedos justo debajo de él. Put your thumbs on that space of the sacral notch. Pon tus dedos en donde está el espacio en el sacro. And feel that as you press the side pelvis forward, the sacrum widens. Siente que cuando aprietas las partes de los lados hacia adelante, se ensancha el sacro. Add to that. Añade a eso. Eyes back. Muslos hacia atrás. Add to that. Y añade a eso. Buttocks down. Pompis hacia abajo, glúteos. There's a lot going on. Hay bastante cosas ocurriendo. Side pelvis forward, sacrum widening. El pelvis hacia adelante, lateral hacia adelante, ensanchando el sacro. Eyes back, buttocks down. Y muslos hacia atrás, glúteos hacia abajo. Four corners of the feet equal. Equilibramos el peso en las cuatro esquinas del pie. Backs of the knees widen and lengthen. La parte de atrás de las rodillas se ensancha y se alarga. Neutral pelvis. Pelvis neutro. Back ribs widen and lift. Se ensanchan las costillas posteriores. Outer elbows, outer shoulders towards the wall behind you. Los codos y los brazos y hombros hacia la pared de atrás. Ensancha tu espalda ancha. Upper shoulders towards the wall behind you. Los hombros hacia la pared de atrás. Continue to control your ribs. Continúa controlando tus costillas. Closer and closer to the base of the neck, towards the wall behind you. Acércate a la parte de tu cuello, la base, para llevarla atrás. Donkey ears. Orejas de burro. Okay, sound familiar. Ya empieza a sonar lo mismo. Everybody's so serious, it's like they've never heard this before. Están tan serios como si nunca hubieran escuchado eso. It's gotta get boring by now, it's always the same. Pues es lo mismo, ya se debería haber aburrido. ¿Qué estamos haciendo? It's just another version of samastiti. Es otra versión de samastiti. The only difference is your feet are apart. La única diferencia es que separas a tus pies. Okay, so the side pelvis forward is something you want to continue to do. Entonces, el pelvis, la parte lateral de los pelvis, lo continuamos mandando hacia el frente. And you also want to work trochanter's back under the buttocks towards the opposite foot heel. Estás también haciendo que tus trocánteres se vayan hacia el talón opuesto. Can you find that in your mind? ¿Puedes encontrar eso con la mente? Feel what that does. Siente que hace eso. Add upper inner thighs to press backwards also. Eleva, ahora añade que las muslos presionen también hacia atrás. Can you feel what we're trying to do? Empiezas a sentir lo que estamos tratando de hacer. Opposition. Estamos creando opuestos. And the opposition is what creates stability in the joints. Y los opuestos son lo que crean la estabilidad en las coyunturas. You have to use your mind. Tienes que utilizar tu mente. And find those opposing forces. Y encontrar esas fuerzas opuestas. The feeling you're looking for is that it pushes you into the root more.
El sentimiento que estás buscando es de que te está llevando a tu raíz and creates the jump. Y crea la elevación del brinco. That's what we're trying to create. Es lo que estamos tratando de crear. Okay, it's a long hold. Let's take a break. Okay, nos fuimos aquí mucho. Toma un descanso. We want to spend some time with Trikonasana. Vamos a estar un poquito en Trikonasana. Trikonasana is an interesting posture. Trikonasana es una postura muy interesante. ¿Te puedo utilizar? Norma, let's come look at Norma here. Vengan con Norma. So start again. I believe the first vinyasa is actually feet parallel, like this. Yo pienso que el primer vinyasa es pies paralelos así. You jump and you do that, but that's not what most people do. Pero no es lo que la mayoría de la gente hace. People jump and they're already like, it's, the vinyasas are all smushed together. Como que aglomeran las vinyasas. Smush, it's a very technical term. I know, smush, muy técnico lo que utilizo. So I like to start at least the first day, or the second day, the third day, the fourth day, with the hands on the pelvis. Entonces, a mí me gusta empezar de menos el segundo, tercero, cuarto día con las manos en la cadera en Trikonasana. A big part of that is I want to reconnect to the samasthiti and the work of the pelvis. This is really about the hips and the pelvis, Trikonasana. Lo que quiero aquí es reconectar con el trabajo que estamos haciendo en la cadera y en el pelvis. De esto se trata Trikonasana. But I want to also take out this insanity of constantly just reaching with your hand trying to get your big toe. Pero lo que quiero quitarnos es esta locura de siempre alcanzar con las manos tratando de alcanzar tu dedo gordo. I don't know about Mexico, but in the USA there's a thing kids do. They go, look, mom, watch me. Yo no sé si aquí en México, pero aquí en Estados Unidos los niños siempre dicen, mira, mira, veme a mí. You're riding your bicycle, little kid. Look, mom, watch, no hands. Cuando un niño está en su bicicleta, dice, mira, mamá, ya sin manos. We like to do that. So this is, look, mom, no hands. Esto, lo que estamos haciendo es, mira mamá, sin manos, vamos a usar las manos distintos. So like this, like vamos a empezar así como lo hicimos. One more thing to add. Una cosa más. The shape of the triangle. ¿Qué forma tiene el triángulo? So, I think a good place to start is three sides equal length. Un lugar bueno es que sean equiláteros los tres lados. So, does she have a longer line here or a longer line here? ¿Dónde está la línea más larga, aquí o aquí? Floor or leg? Piso o pierna. Leg is longer, right? La pierna so está más larga. A wider distance. Entonces necesita más largo. It's a little uncomfortable for her. She's used to having it closer together. Para ella le va a incomodar. Most of us Ashtangis practice with the feet closer together. La mayoría de nosotros Ashtangis, nuestra práctica los mantenemos más juntos. In the Iyengar world, they've done it all different kinds of ways. En Iyengar lo han hecho de todas maneras. I can remember when it was really super wide. Yo me acuerdo cuando era súper ancho. If your legs are closer together, it makes it more difficult to find the movement in the hips. Entre más juntas tus piernas, es más difícil encontrar el movimiento de las caderas. I think it's interesting to understand the movement of the hips before you start challenging the feet closer together. Y yo quiero que es interesante encontrar este movimiento antes de retar los pies más juntos. You okay? Yeah. If you take the feet too far apart, then as you go into Trikonasana, it becomes risky on the front leg hamstring. Si tú separas mucho las piernas, cuando empiezas a entrar a Trikonasana, pones en peligro el isquiotibial. So these are the things you got to watch out for. Entonces, esto es el peligro que tú tienes que estar observando. If you're too close together, it's going to be hard to find the movement in the hips. Si estás muy cerca, no vas a poder encontrar el movimiento de caderas. If you do it too far apart, you might find it difficult to protect the front leg hamstring. Y si te separas demasiado, vas a encontrar dificultades protegiendo tu isquiotibial. So start here, hands on the pelvis. Entonces, empezando aquí, manos en la pelvis. And give the signal side pelvis forwards. Haz la señal de que la parte lateral del pelvis hacia adelante. Thighs back. Muslos atrás. Buttocks down. Caderas hacia abajo. Back ribs up. Pompis. Down. Las costillas, outer arms, outer shoulders, hombros, brazos, upper back wide, se ensancha la espalda alta. It's not so easy. No está tan fácil, right, but it's important. Can you see it's important? Pero es importante, ¿ya ves por qué? Because otherwise you just, outer shoulder just squeezes the back. Si no, los hombros aprietan la espalda. And upper shoulders. Ahora la parte superior de los hombros, arriba, por encima y por abajo, acercándonos al cuello, barbilla abajo,
Y ahora orejas de burro. Fíjate cuando bajas la barbilla cómo la tensión del cuello desaparece. Estamos llegando a Sama. Va equilibrado, cómodo, suave. Pero los samskaras son nuestros obstáculos. Entonces tienes que tú comprender, estoy empujando en contra del samskara, aunque sea un trabajo difícil, hay que voltear a verlo. Y cuando empiezas a alargar, liberas al samskara. Y ahí es cuando te agradece tu cuerpo. Ese es el trabajo arduo y cuando te agradece tu cuerpo. Hay otro trabajo distinto donde el que conduces el ego y estás tratando de lograr la postura. Y tu cuerpo te dice lo opuesto. Esto no está dañando, para. Pero el ego está conduciendo y dice, no, lo tengo que lograr, lo tengo que lograr. Entonces comienza con esto. Ahora con el brazo derecho bajamos en la parte exterior de la pierna. Queremos que la señal de la pierna exterior, I'm sorry. ¿Quieres darle una señal a la parte exterior de la pierna? The outer leg needs to move towards the back of the leg. La parte exterior de la pierna se quiere mover hacia la parte posterior. Then you keep the heel on the floor. El talón se mantiene en el piso. Lift the toes up. Levantas los She's anticipating. She's deditos not en los listening. pies. Está anticipando, pero no me está And we escuchando. turn the foot slightly towards the rug. Y vas a doblar el pie. Surprise. So, we want to get this outer foot down, Entonces el pie exterior abajo and we want to anchor this leg. y anclamos la pierna. So, this is like what we did in child's pose, Es lo que hicimos en postura del niño cuando alargamos los brazos. We continue to anchor this leg. Continuamos anclando esta pierna Now we move this hand. y ahora movemos esta mano. Move it down on the leg. La movemos así en la We pierna. slide it up to just below the pelvis. Deslizas justo arriba de la pelvis. We find the trochanter with the thumb. Encontramos el trocánter con el dedo gordo. And just like always, the trochanter goes back. Y siempre, jalas el trocánter Down hacia atrás, the bottom. Hacia abajo y hacia el talón. Towards the opposite foot heel. At the same time, Opuesto. Anchor this leg. Al mismo tiempo anclas la pierna. So this trochanter is starting to turn. Entonces empiezas a girar, rotar el trocánter. Now, you do not turn this foot. El pie derecho no se rota. You lift the toes. Levantas los pies. You don't turn the foot. No rotas el pie. You have the heel on the floor. El talón está en el piso. And you turn the trochanter. Y lo que rotas es el trocánter. As the trochanter turns, the whole leg turns and the foot turns. Y lo que hace el trocánter es darle vuelta a toda la pierna y el pie. It's very different than just turning the foot. Es muy distinto que darle vuelta a tu pie. As much as the trochanter turns, that's how much the foot turns. La cantidad de rotación que le des al trocánter es la cantidad de rotación que va a tener el pie. Es mucho, ya se aguantó mucho tiempo. ¿Podemos intentar hacer eso? Descansa.